Bon bini na e programa di Calidad di Cuido. Mi nomber ta Meester Dòkter Jabert Dijkhoff y awe nos ta sigui elabora riba e ley di Ombudsman aki na Aruba. Pregunta pa e pashentnan ta si e Ombudsman aki lo funciona manera cu ley ta intenciona. Ora nos bai wak e lei manera ku e ta deskribí den e teksto ku ta vigente na e momento aki pero ainda no a drenta na vigor segun e planesnan di gobièrnu, despues esaki lo mester tuma lugá si konforme palabrashonnan hasí. E nos ta wak por ehèmpel den artíkulo 3 ku e ta papia di sierto tareanan ku e ombudsman mester bai hasi. E entre otro ta papia kinanan den artíkulo 3 insiso 1 elemento A ku e ombudsman mester duna voorlichting en informatie na hulandes, e ta promové i e ta duna informashon nesesario over di, anto esaki ta e palabra, behoorlijkheidsnormen welke door de instellingen in acht genomen dienen te worden. Kiko esei kier men? Básikamente behoorlijkheidsnormen no kier men ku ta normanan pa laga nos ta trata otro nechi solamente, pero práktikamente nos por tradusí esaki hurídikamente komo normanan di bon gobernashon. Bon gobernashon pa departamento di gobièrnu, pa instansianan ku tarea públiko, instansianan ku ta haya supsidio òf fondo ku ta bin di plaka di belasting òf fondonan públiko. Tur esakinan, i salud públiko tambe, tur esakinan mester kumpli ku normanan di bon gobernashon. Anto e ombudsman tin e tarea pa tira bista pa wak si esaki ta tuma lugá i duna siudadanonan, duna pashèntnan e informashon nesesario tokante di e normanan aki. Tambe e tin tarea pa riba inisiativa propio òf riba petishon por eskrito di un minister òf di Parlamento di Aruba, Parlamento ta haya un tool ku e por semper i kuando manda un karta i pidi Ombudsman pa hasi investigashon riba sierto departamentonan òf riba sierto instansianan. Anto e basikamente ku ku ta direktamente òf indirektamente tin di aber ku e tereno di traha di e ombudsman. E no por ta bai hopi leu si e mester keda serka di su tarea manera lei ta spesifiká. Esei kier men ku e lo mester djis wak si berdaderamente e servisionan ta optimal i no mester bai over pa ban bisa preguntanan di índole asina tékniko ku e ombudsman mester kontestá esei. No. Su tarea ta mas bien pa wak si e departamento, e instansia, e hospital, e klínika, e ban bisa e instansia unda un pashènt ta keda, tur eseinan si nan ta traha di un manera korekto. Tambe e por hasi investigashon ki nan ta para uit eigen beweging, riba inisiativa propio òf riba petishon, pa si un instansia di riba un sierto tópiko un a ta regardá un òf mas personanan natural, ki men persona di karni i weso manera nos tur, òf rechtspersonen, ki men Ja, negoshinan mas tanto of otro entidadnan manera fundacionnan ta comporta nan mes di un manera no adecua, di un manera cu ta no ta cuadra cu bon gobernacion. Y den e instancia ey of den e sentido ey e mester duna un ban bisa un casi no semi un veredicto pero e ta duna un opinion, e ta E ta e ta vociferá kiko e ta pensa komo ombudsman si ta trata di un komportashon adekuá òf no adekuá den e instansianan aki, a base di e investigashon ku el a hasi. I e mester haya koperashon tambe di e instansianan pa por hasi su investigashon. Si un instansia no ta koperá, si kaba ta duna un eh, ban bisa señal hopi malo ku tin algo di skonde. E tambe e por komo ombudsman saka rapòrtnan i por duna rekomendashonnan over di kon e normanan aki di bon gobernashon ta wòrdu atendí kuné. E normanan di gobernashon aki por wòrdu fia tambe di Hulanda ku tin un historia basta amplio kaba di su ombudsman. E por wak tambe por ehèmpel na Sint Maarten, Kòrsou, kiko a pasa einan den kasonan similar i por adapt'é pa e situashon aki na Aruba i e por desaroyá su propio normanan di bon gobernashon pa aki na Aruba nos tene nos mes na dje. Komo ombudsman e tin ku publiká e normanan aki riba por ehèmpel un wèpsait pa asina tur instansia por mantené nan mes al tanto di kiko ta wòrdu sperá pa nan por kumpli ku e norma di bon gobernashon. Asina nos ta wak ku e ombudsman ta ta en bèrdat ta su mes ta formulá su normanan pa wak kon e departamentonan di gobièrnu, instansianan di kuido mester komportá nan mes ku e pashènt i siudadanonan. I tambe e ombudsman, manera nos ta wak den insiso 3, ta bisa ku atrobe manera mi a menshoná, ta hasi esaki públiko pa tur hende por haya akseso na e normanan aki. Esei ke men ku tur pashènt tambe por haya akseso na e informashon aki i por sa kiko e por spera di un instansia di kuido di salud. Tur esaki ta zona bunita tur kos, Pero naturalmente kon e lo bai funshoná si un ombudsman tin ku bai desaroyá su su propio normanan òf ta fia di otronan i ta bisa esaki ta e normanan pa Aruba. E lo mester tin konosementu di nos leinan, e mester tin konosementu di nos demokrasia, pero tambe kon e ta funshoná den práktika, e dinamismo entre e diferente instansianan i kiko e e pashènt i siudadanonan por spera tambe den e dinamismo aki. Nada fásil pa un ombudsman hasi. Anto si nos bai wak mas enfoká mas riba e normanan di bon gobernashon, ki ora nos por bisa ku ta trata un siudadano òf un pashènt den e kaso di salud adekuadamente? Por ehèmpel si na Aruba, Kòrsou i Sint Maarten tin un ban bisa tin un tendensia mas amerikano pa nos wòrdu atendí, no? Nos ta nos tin e ekspektativa ku ora ku un pashènt ta bai su dòkter di kas por ehèmpel ku no ta chèk su preshon òf ke ta haya un reseta pa un remedi, ke men tin mas un interakshon entre nan. Mientras ku na Europa ta un tiki mas reservá, si un pashènt tin kentura ta bisa bo sa kiko, zieke uit, bai kas tuma un dush promé, si nos ta wara un ratu, si esei no pasa, anto e ora nos por sigui ku remedinan. Ta ta dos approach hopi diferente pa un ombudsman tin ku bai tene kuenta ku esei tambe den nos konteksto lokal. Hopi interesante pa por sigui e desaroyo asina una bes ku pashèntnan bai entregá un keho. I pregunta ta e ora si, mirando ku riba e islanan, entre otro Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, tin un tendensia di lokual ku nos ta yama na hulandes angstcultuur pa entregá un keho. Así ke men tin un kultura di miedo pa entregá un keho i miedo den e sentido ku e pashènt ta tin e temor ku e ta bai entregá un keho, e tin ku dependé riba e mesun dunador di kuido i lo sigui represaya. Esaki ta hustifiká òf no hustifiká ta e gran pregunta pa wak kon e ta den den práktika si manera mi ta komprendé di tantu banda di pashènt i banda di dunador di kuido ku mi a kombersá ku nan den transkurso di aña kon te kon leu esaki ta kuadra ku realidat. Tin pashèntnan ta asina konvensí. ku el a pasa ku nan òf el a pasa ku un familiar i p'esei nan no ta entregá keho, miéntras tin sierto dunadónan ku no, ami sí no, hamas i nunka, mi ta al kontrario, mi ta pidi pashèntnan pa entregá keho. Awor kon esei lo ta ku un ombudsman ku ta apart, ta un terser persona ku lo ta fungi komo mediador entre e dos instansianan ei, e dos, sorry, e dos aktornan ei, e pashènt i e instansia di kuido, si esaki lo por funshoná komo un alternativa riba e islanan. Nos ta wak por ehèmpel na e otro islanan ku ya, no tin hopi hopi keho, pero a lo ménos e ta drai sí, kompará ku nos isla. I poko poko, segun mas ta bin promoshon i ku e pashèntnan ta wak ku algo ta wòrdu hasí, esei lo stimulá tambe pa algo ta wòrdu hasí ku su keho den e sentido ei, e ta stimulá pa e pa mas pashènt por entregá keho tambe. Importante tambe den esaki ta ku derechonan di pashènt komo un ekstenshon di derechonan humano ta wòrdu mester wòrdu evaluá hopi bon dor di e siguiente ombudsman. E ombudsman ei lo mester bai determiná si por ehèmpel ta respetá e informed consent, si ta si ta respetá e derechonan di privasidat di e pashènt, si ta respetá por ehèmpel e derecho ku un pashènt ta bai entregá òf ta bai pidi pa su file médiko ku e tin derecho riba dje, si e ta wòrdu nengá òf ta wòrdu manda di kashi pa muraya mas largu ku ta posibel, tur esei por wòrdu kehá i importante ta kon e siguiente ombudsman lo bai funshoná. Sabiendo ku e lo mester ta mediador den un field ku hopi biaha ta bisa no pero nos ta hasiendo e trabou of lo máksimo i unda nos ta haña e balanse. Así ke men ku e siguiente ombudsman mester ta un persona hopi bon pará den su sapato pa mantené e kurso firme entre ambos partido pa bisa ok tende shonnan bèrdat kada un tin su banda di medaya Pero, konforme derechonan humano, nos tin ku sigui manera ku e lei i nos konstitushon i tratadonan ta bisa. Nada fásil, pero sigur un trabou noble pa e ombudsman ku lo sigui. Fuera di esei, si nos wak tambe ken lo bai wòrdu lo wòrdu nombrá komo ombudsman segun e artíkulo ku ta para den lei di ombudsman di Aruba, nos ta wak ku e mester ta un siudadano di Aruba, pasport hulandes, ta papia tur nos idiomanan ku nos ta dominá, e mester ta Cumpli cu e deseo di Parlamento di cierto background y por ultimo tambe mester tin conocimento democratico y nos leynan amplio. P'esey mi ta desea tur clase di exito pa e, pa ciudadanonan y pa e sector di salud cu e dinamica nobo pa e Ombudsman nobo.